Family members khan, aji tu maiki duijon murcha kheti sapha kuribole aise. Mokai tu eman lamba hoi kena ase. Ekdum lamba hoise de, hoile bi kira para sob khai ase. Mokai tu pura khotom hoise kira para. Aro murcha tu ekdum bhal para ulai ase sabi. Pura phul dhuri kena ase. Taila seed bi choto choto dhura ase tate. Hoile bi khabole tu olop hwa nai. Kheti tu choto ase hoile bi bichen tu ekdum alag kisim kisim hali kena ase. Cucumber. Cucumber tu ekta duita phul dhura ase. Tu cucumber la ghas ase de. Aro etu tu kerala ghas, local kerala. Watermelon khan bi hali kena ase, hoile bi hwa nai. Aro etu tu bhendi laga ghas ase. Maiki tu sapha kuribole start hoise. Ami khan kinika murcha kheti sapha kure apni khan ke dekhabo de. Murcha laga kheti tu chapal bi khuli kena sapha kuribo lage. Nahoile tu chapal aro canvas lagale tu pura chapai kena mehen kuri de. Aya, bosti manu khan ke tu support kuribo lage de. Ami khan time tu free nai. Pani kheti kuribo. Pani kheti la season, kam kura laga season bar hoile tu suka kheti kam kuribo. Alag alag season. Rest nai. Eha. Eha. Ghas khan toh olop lamba hoi kena ase. First toh sapha kurise, etia second sapha kuri ase. Enika bhal pra sapha kuri dile toh tai khan bi phat lamba hoi jabo. Aro tai la seed khan bi bhal pra dhuribo de. Enika toh kuri kene khai de bosti manu khan toh. Aji laga weather toh ekdum bhal ase, cloud khan bi eman sapha dikhi ase. Etu laga fruits toh hoile wild fruits ase, manu bi khai hoile bi manu toh bishi khabo napare. Etu squirrel aro fox khan bishi khai de. Etu squirrel tu tenga khabole ahi ase. Etu sobse dangor wala squirrel ase. Tai laga chest aro pet khan te lal lal thakia laga forest laga squirrel ase de. Etia toh bhat khabole ready hoise de. Khai lobo. Items kiman ase? First prarthana kuri lobo. Chalo. First kekra khabo de. Sabji toh ki kobo na, ekdum mitha ase de. King chilli. Pura milai lobo hai. Bhat hi bishi ase na, mushroom hi bishi ase najane. Mangso kha nishina taste ase etu. Mas bi bhal ase, hoile bi mas para tu mushroom hi taste ase. Hey. Ai, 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 sabji tu ki kobo na? Bhat tu thik para khai loise de. Bhat hi bishi khaise na, mushroom hi bishi khaise najane. Mushroom la sabji tu ekdum taste ase. Apni khan bi ketiaba tu jungle te jai kena enika banai khai sabi. Jungle laga taste tu ekdum alag ase. Aji laga vlog tu yate end up hoi jabo. Apni khan kiman jon last tak sai dise, thank you for watching. Aro next vlog te log kuribo de.